Бэрдьигэстээх олохтоохторо түөлбэннэн күргүөмнээх субуотунньукка таҕыстылар. Барыта 500-тэн тахса киһи кыттыыны ылан, 123 куб бөх хомулунна. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээх олохтоохторо түөлбэннэн күргүөмнээх субуотунньукка таҕыстылар. Барыта 500-тэн тахса киһи кыттыыны ылан, 123 куб бөх хомулунна. Кыралыын улаханныын бары тахсан олорор түөлбэлэрин таһын хомуйдулар. Субуотунньукка улуустааҕы коллегам Роман Дмитриев сырытта. Быйылгы субуотунньукка Бэрдьигэстээх 12 түөлбэтин дьоно кыралыын-улаханныын тахсан уулуссалар, искибиэрдэр бөхтөрүн, көтүрүллүбүт дьиэлэр оннуларын, хаппыт мастары аҕыйахтыы чаас иһигэр өрө тардан ыраастааннар, Бэрдьигэстээх бөхтөн-сыыстан босхолоно быһыытыйан өрө тыына түстэ. Былырыын баччаҕа Манчаары оонньууларын көрсө Бэрдьигэстээх олохтоохторо өрө күүрүүлээхтик күргүөмүнэн субуотунньукка хаста да төхтөрүйэн туран тахсыбыттара. Бу тэтим быйыл да улаханнык уостубата. Дьон-сэргэ үгүс өттө кэлиҥҥи кэмҥэ тулалыыр эйгэтэ, олорор уулуссата, бэйэтин түөлбэтэ, дойдута ыраас буоларыгар ис дууһаларыттан кыһаллар буолбуттара үөрдэр. Маныаха уопсай хомунуу күннэрэ дьону көҕүлүүллэр уонна хамсаталлар. Ыраастаныыга бу олохтоохторбутун эмиэ таһаартыыбыт. Инньэ гынан туран бу тахсыбыт дьоҥҥо барыларыгар махтал. Өссө да инникитин бу курдук хомунан Бэрдьигэстээхпит киин түөлбэтэ сырдык, ыраас буоларыгар туруулаһабыт. Бэрдьигэстээх биир кырдьаҕас эһэ түөлбэтигэр күн бүгүн ааҕылларынан 448 киһи олорор. Сэлиэнньэ киинин уонна Маатта үрэх кытылын бата барар түөлбэ 14 уулуссалаах. Хомунуу күнүгэр бу түөлбэҕэ сүүсчэһэ киһи таҕыста. Бэрдьигэстээхпит сэлиэнньэтэ уулуссалара киэркэйэн көстө турдуннар, ыраас буоллун диэммит бу сыллата аайы маннык түөлбэбитин ыраастыыр идэлэннибит диэххэ сөп. Отону биһи улахан махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Биһи түөлбэ олохтооҕо билигин атын түөлбэҕэ көспүт да буоллар кэлэн техникалаах Степанов Юрий Ионовичпыт кэлэн биһиэхэ иһин биир по традиции күүс-көмө буола сылдьар. Ыраастаныы кэмигэр түөлбэлэри кэрийэн көрдөххө, үлэҕэ биир үксүн сыл ахсын тахсар эрэ дьон тахсар. Кыттыспат дьон билбэт-көрбөт буолан туораннан куота көтө сылдьар түгэннэрэ да баар. Бөх-сах урут уруккаттан уопсай дьиэлэр тастарыгар ханна да буоларын курдук ордук элбэх буолара кистэл буолбатах. Кэтэх ыал сыллата олбуорун иһин-таһын кэм хомуна сылдьар буоллаҕына, уопсай дьиэлэр олохтоохторо үксүн куортамнаһан олороллоруттан дуу, кирдээх эйгэҕэ олоро үөрэммиттэриттэн дуу, үксүлэригэр сылга биирдэ ыраастаныы туһунан санаттахха, ынтах диэки хайыһаллар. Куруук ким эрэ хомуйан ыраастаан биэрэрин күүтэллэр. Ол эрэн быйыл маныаха үтүө хамсааһыннар эмиэ бэлиэтэннилэр. Элбэх кыбартыыралаах дьиэлэр олохтоохторо субуотунньукка хаһааҥҥытааҕар да таҕыстылар. Быйылгы ыраастаныыны түөлбэлэр икки ардыларыгар күрэхтэһии балаһыанньатыгар киллэрбиппит. Манна кыттыыны ыллылар 560 тахха киһи олохтоох, ону кытта 13 техника уонна 123 куб дөбөх тиэлиннэ. Былырыын Манчаары оонньуулара улахан төһүү күүс буолан биһиэхэ манна сомоҕолоһуу уонна түмсүү күүскэ барда диэхпитин баҕарабыт. Ону түөлбэлэрбит быйылгы үлэлэрин ыһыктыбатылар. Түгэнинэн туһанаммын түөлбэ салайааччыларыгар, активтарыгар улахан махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Нэһилиэк сирин-уотун бөһүөлэк иһин ыраастааһын салгыы бу устата барыаҕа. Сатаннаҕына сайыҥҥы өттүгэр устудьуон этэрээтэ эмиэ кыттыһара былааннанар. Маныаха олохтоох дьаһалта этэрээти хомуйууга ыччат министиэристибэтигэр сайаапка биэрэн олорор. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Вести.